Ukraina Türkiye akimiyeti Rusiye gemileri içün İstanbul boğazını qapatqanını isteycek. Bu aqta Kıyivde Halqara forumı vaqtında Ukraina Arbiy-deñiz quvetleriniñ serdarı İgor Voronçenko bildirdi. Onıñ sözlerine köre, şimdiki vaqıtta Ukraina dünya toplulığı tarafından birleştirilgen bir qararğa kelmesini ve Rusiyeniñ askeriy tecavuzınıñ qabul etmesini beklemekte. Ayrıca Voronçenko, ukrain deñizcileri Keriç boğazında halqara gemicilik qaidelerge köre areket etkenlerini qayd etti. Men, Ukraina Arbiy deñiz quvetleriniñ serdarı olaraq, dünya toplulığı Rusiye Ukrainağa qarşı tecavuziy areketler yapılğan qabul etecegine ümüt etem. Bu munasebet ile ve Montre şartnamesiniñ qaidelerine köre, yani 19 maddesi, Türkiye İstanbul boğazını qapatqanımıznı isteycekmiz. Rusiye halqara uquq qaidelerini bozmaq mümkün olmağanını bilsin.